Hello Mising réngam, appíng kumpasudung Pogagao YouTube channel sopé, jihetu ngo video bilangkuma píla dungai, longkoké bo ajjoko tani sé monanggama píla. So finally silo ngoluké sé actually sompa amíng. Sompa amíng silo actually tíktapka, kapé mane so mane actually ngo mane ek dakko kai bonai pamna médung, odokké kapisan kinma. Odokké ngolu supak lopé mane planning dém bomara, odokké sé sompa sém sémpé tíktap tíkrap na pa. So finally, sebonna, odokké ngo sém ajjo odokké mane lal matung, odokké supak nokjang aipé dosa dubo. So bihekko mane aipé ek ulul dango gasin sé, odok loi mane ngo sém bobdakuna, odokké sé tangko, aro tangko dak dutangko. So nolu katul duto video sém. Sé aipé supak mane donam sém aipé dojolung. Odokké prothom langa purak do aipé asti kang mane dukkun dungban suna. Odokké rosi kolom rengap tungai pigena yetsu pasuna. So supak mane rosi sém aipé kulpakam nama takku. Aru ajjoko botam upai odokké rosi ro rengap ekuna. So duti sém mane ngo actually sé ngoluké purana bathroom anna. Sém ngo dunia pongkoi ken bonai na matungkuna. Odokké ting jate aktem ting sotkap lutuna sémpé. Odokké talé tung sin ting sotkap bin matung. Supak ayap dola dak. Odokké amoni dé kama baru actually. Kintu ega mala mala giko do mane aipé mane ungkoi kang. Kosto banaba pori kang, odok dung dung pama, odok dung dung pama. Just sém mane ngo 3500 lok mane bomtung kuna. Kapé min mane kolu mane biragai asin dé olu mane émpé okai lumun suran gen mane bomtak kuna. Kapé min ajjo ngo da gumna buisin kolu mane biragan na. Odok karone gakir sin titel sumang olu mane muk mane kormo korta lo loi mane ngo sém mane lomna mane ungkoi tu kuna. So appíng akhirbad ako biling na abo sé. Sé aru ektang ko dung bumsin nolum dekai pa. So finally sé sin ngoluké ektangko. Sé sin aipé donam dodu odokké sé actually dam dé porikang sokkede 6000 kona, sém 6000 kona to redak do. Kintu ngo supak ajjoko usasul matung kuna. Logote aru donam dé ayap dokabo, ole ngokké supak ajjo ne egere donam dé ajjoko kompé dodung kapé min mane ema kiman din koson ema dorok ampe 10-15 din okopé bikki dungai, odokké ngo ajjo rago mane lal matung kapé min mane ek jitu dam, tani kiri desin bili rak ne bili mane birak. So finally video sém sogoko opporakbo.